Regarde comme on est serré. Les enfants, tous ceux qui passent par là, coucou. On va partir là, dans pas longtemps. Regardez, il fait beau. عسلامة الناس الكل، هيك بدات الرحلة متاعنا. اني نادية ومش نحكي لكم اليوم على رحلتي لأثينا. كما وعدتكم في الفيديو اللي فاتت اللي عملتها على رحلتي لميكونوس، قلت لكم نرجعوا من الاول كيفاش بدا ال voyage نتاعي. بديت باثينا la capitale، زرتها في 5 jours. نعطيكم فكرة على ال billet. Franchement لقيت billet ماهوش غالي حتى طرف، pour deux personnes, 157 euros avec bagage de cabine et bagage personnel, juste l'aller. خاطر من بعد مشيت للجزر بال bateau وعملت destination أخرى نحكي لكم عليها من بعد. كنت متشوقة نكتشف اليونان وتحديدا أثينا. نتفرج من الطيارة على la ville. C'était le soir. On est arrivé, les amis. On est arrivé. Les filles, c'est mon 10e pays, les filles. Les filles, c'est mon 10e pays. On est arrivé à Athènes. فرحتي لا توصف كي نحط رجلي في بلاد جديدة، même malgré la fatigue، لخاطر اني نهار بقبل راني نخدم، ما عنديش beaucoup de jours de repos. Du coup ال voyage نتاعي يجي directement après le travail. Le lendemain خدينا ال vol وتوا وصلنا l'aéroport ومشينا directement les guichets automatiques باش ناخذو le ticket de train اللي باش يوصلنا لل centre-ville. Le train خديناه من l'aéroport، تلقاو les flèches هكا يوريكم ال direction ومنين تاخذوا le train، تلقاو les guichets automatiques. باش تاخذوا فكره على les prix، خدينا l'aller au centre-ville ب 9 euros par personne. Ça va، ماهوش غالي، pas besoin de prendre un taxi. وصلنا ل la place هذيا في centre-ville اثينا وين فما نافوره. بعدها حطينا l'adresse نتاع ال Airbnb في ال GPS، خاطر comme c'est un pays européen, y a pas besoin de changer de forfait ou de puce ou quoi que ce soit. نفس ال forfait SFR هذاك هو اللي يمشي في la Grèce. وتبعنا ال GPS حتى وصلنا لل Airbnb نتاعنا. Ah, j'adore le quartier. Ouais, ça va, ils ont dit qu'il allait pleuvoir, mais ça va, il fait beau. La vieille ville est magnifique. Mais sympathique. On vient d'arriver. Bon, la lumière, c'est pour l'extérieur. Je vais ouvrir après. Petit salon, la lumière ne marche pas ou? Ici. Ah, sympathique la petite cuisine. Sympathique, sympathique. La salle de bain. Tout est nickel. Et la chambre. Waouh. Je te dis que c'est sympathique. Ouais, c'est pas mal. C'est pas mal, c'est pas mal. Thank you. Huile d'olive. C'est un pita et des olives. Ça, c'est l'entrée. دوبا ما خلطنا خلينا les bagages وخرجنا باش نعملو دورة صغيرة نكتشفو شوية les alentours ونتعشاو. C'est chaud. Chaud, je mets un petit citron. C'est vraiment chaud, hein. Je bois un peu. Il a senti mon poisson. C'est mignon, toi. C'est mignon, toi. La L'appartement, vraiment, il est au top. ما وريتكمش امس الصالون, mais فما salon où la lumière, elle marche bien, mais اني ما عرفتش النهار الاول كيفاه نحل. في قلب بلاكا, l'hôtel اسمه Central House in Plaka. خدينا les 4 nuits 5 jours à 327 euros sur Booking, il y avait une offre. Plaka هو quartier من la vieille ville ومنه تنجموا تعملوا toutes les visites à pied. Regardez ces petits commerces. Là, on va prendre le petit déj. Petit café en fait. Là, باش نمشيو ناخذ le petit déj à Plakaki. هذه l'adresse qui nous a conseillé notre hôte. واحنا في قلب بلاكا, la vieille ville. Regardez, on dirait une zone piétonne كيما في Nice. Très très sympa. شوفوا محلاها, c'est encore plus joli que... Je vais pas dire plus joli que notre zone piétonne quand même. Mais c'est mignon, c'est différent. Ah, c'est Plakaki, c'est là. Voilà, c'est là qu'on doit boire le café. Coucou, coucou les filles, bonjour. Là, moi et Momo, on est au café. On va prendre le petit déj. Et coucou Momo. Voilà, il n'est pas showtime lui non plus, hein. On attend le petit déj, regardez le coin, il est sympa. هذه كانت vidéo بعثتها ل ma famille, حطيتها لكم باش تشوفوا un petit peu الاجواء كيفني كانت. ما فهمتش علاش ما صورتش الفطور تاع الصباح. عملت story sur Instagram, قعدت في انستغرام à la une, mais الفطور نتاعنا كان عجه, on dirait عجه بالعظم مع الفطا, بنينه بنينه على الاخر, طماطم وعظم و par-dessus الفطا, كانت بنينه على الاخر الحقيقه. هني قعدت نستمتع نشرب القهوة وقاعدة je réalise لأني في أثينا. Very nice, nice. أول visite حبيت نعملها في بلاد الفلاسفة أفلاطون وسقراط, بلاد الحضارة الغربية, بلاد الديمقراطية. قداش سمعنا على الحضارة الإغريقية, حبيت نمشي نزور l'Acropole. توا مش نعملو la visite نتاع l'Acropole, l'Acropolis. En fait, c'est une montée. C'est pour ça que là, on monte. On était juste en bas. Et on arrive dans 2 petites minutes. Depuis tout à l'heure, on voit les vestiges. C'est très très beau. Très très beau. Jean-Louis, tu passes là. Je porte les tickets pour visiter l'Acropole. Des zones, regardez. Voilà, خدينا les tickets à 30 euros, le ticket pour visiter l'Acropole. Mais il n'y a pas que l'Acropole, il y a trois trucs à visiter. Voilà. Thank you. Thank you very much. Hello. Καλό ένας ένας, οικονομικό θα περάσει. Faut bipper. Ah, il n'y a pas besoin de biper. هذه ال vue من l'Acropole. Regardez, on a une très belle vue sur la ville. Too much tree. Wow. Right here. Stay there. L'Acropole فيه plusieurs monuments et plusieurs temples. أول حاجة شفناها هي المسرح اسمه l'Odéon d'Hérold Atticus, اسمه من اسم son bâtisseur, en hommage pour sa femme. هو مسرح يعملوا فيه chaque année ال festival d'Athènes ويرفع 5000 personnes. On est regardez, on n'est pas encore monté là-haut. Mais regardez la vue de ce côté-là. Et ici, on dirait il y a encore des temples, il y a des choses à voir. Vous voyez? Magnifique, magnifique, la vue sur la ville. Là, c'est là où on était en bas, là. Ouais. Tu vois, là où il y avait le truc. On a fait toute cette montée, magnifique. وين شوف تلقى حاجة vraiment magnifique, très jolie. Regardez ici. شوفوا كيفاه. Et regardez là-bas sur la colline. Il y a un petit bâtiment, c'est très beau. Je sais pas ce que c'est. En tout cas, c'est très très beau. On a une très très belle vue sur toute la ville. Le drapeau de la Grèce. Je vous montre. Voilà les travaux qu'il y a eu. Ils ont laissé les parties, comme vous voyez, tout ce qui est en blanc, ils l'ont rajouté, ils ont rénové, réparé. Et voilà, ils ont laissé comme ça pour montrer le côté vieux et le côté qu'ils ont rénové. C'est très très beau. Ce beau soleil. من هنا نشوفوا مليح. J'aimerais bien savoir ce que c'est. C'est trop trop beau. No, wait. I'm gonna wait for the guy. Please. Seguros peruanos. No, porque mucho asiáticos. No, asiático no es para nada. C'est un beau soleil, hein. On a eu de la chance à Athènes. Ils ont annoncé la pluie, mais vraiment il y a un très beau soleil. Très beau. Profite. ورايا le temple d'Athéna. Vraiment حسيت احساس غريب، قعدت نمشي ندور ونرجع لل temple هذايا. هو temple صغير dédié à la déesse Athéna اللي هي la déesse de la victoire. You see that door? This is the entrance, was the entrance. The lower part of the temple was dedicated to Poseidon. The other side was the entrance. Yeah. Dedicated to So, Poseidon had the first one, Athena had the second. Okay. Μας λέει πάντως. Τώρα εμείς πάμε Τουρκία. Momo, regarde. Attends, je te fais la photo. Πάλι καλά, γιατί και εμάς τα Χριστούγεννα μας. Sting. Toch? Sting, Hero. Dat is echt heel. شوفوا un peu les boutiques de souvenirs. هذوما جذبوني من بعيد باش نشوفهم. هلا بنات، ناخذ un magnétique pour le frigo, comme d'habitude à chaque destination. توا نكملت la visite نتاع l'Acropole. Est-ce que ناخذ هذه؟ نزيد نلوج، ريت وحدات مزيانين ياسر، نزيد نشوف. كذا هني ال drapeau نتاعهم. Regardez, une marionnette, on dirait. Comme d'habitude à l'hôtel ناخذ café, mais لازم كي نخرج ناخذ café واحد آخر، مش ناخذ américain، وراجلي مش ياخذ café latte. Suis contente parce que عندها une belle machine à café. Voilà. Please name this. Gregory, Grigoris. Gregor's. Yes. Okay, it's very good. Thank you so much. Merci. Tellement بنين خديت وحدة ثانية قالت لي اسمها Grigor's. Voilà, حاجة feuilletée, pâte feuilletée ومحشية بال fromage. Tout à l'heure خديتها بال fromage ال blanc وتوا بال fromage ال jaune. Vraiment très très bon. لأن يعملوا فيهم سخان على الآخر وبنان feuilleté و fromage très très bon. Ah, t'as On pris est un café? Juste à côté. Toi, c'est mon café, l'américain. Ah, ok. Et toi, t'as le Latte. Latte, voilà. Ah, ok, voilà. On est juste à côté de l'Acropole. On vient de terminer les visites. توا نعملوا في pause café. On grignote un petit peu. و les pigeons, comme d'habitude, بحذايا, voilà, نطعم فيهم. مازلنا بحذا l'Acropole, حابة نجرب mais توا vraiment شبعت, j'avais bien mangé, du coup la prochaine fois je vais tester le yaourt grec sucré. Dessert, بقلاوة, gelato, الفيترينا تهبل. وين نمشي نلقى glacier, مشهورين بال glace. اي اي اي. الفيترينا مازالت vraiment كبيرة كبيرة. عندهم les gâteaux. Vraiment. C'est mal البقلاوة en fait. Cher, hein? La pièce à 5 euros لنا. هذه بقلاوة كبيرة. من بعد la pièce au kilo. Aujourd'hui, je vais tester le gyros tortilla. Voilà, avec la viande de bœuf, tomate, oignon, patatas et sauce tomate. On va voir ce que ça donne. Repos. Ah oui, c'est ça les vacances. Ça, c'est for me. Thank you. Can I have one ayran, please? One ayran. Medium boy and finish. Mega, very big here. Ah, il n'y a plus de petits, il n'y a que des gros. Ah, c'est quoi? It's okay. Sorry. Thank you. Les amis, regardez, j'ai commandé un gyros, la spécialité grecque. Je tenais à manger ça aujourd'hui. Je tenais absolument à goûter cette spécialité parce que c'est très très connu en Grèce. Voilà. Il y a d'autres plats, hein, mais j'ai préféré. Voilà, je me suis dit après hier, j'ai commandé la dorade que je vais manger que des spécialités grecques. Eh oui, maman, ça a l'air excellent tout ça, hein. Là, il y a le flash. Énorme, hein. Vraiment, il est énorme. On dirait que j'ai deux sandwichs. Je vais goûter ça. C'est lait. En tout cas, il est meilleur que les gyros que j'ai vus là-bas à Plaka, hein. Que la viande est blanche. Du bœuf. Il y a des œufs dedans? Des œufs? Ah, je pensais que j'avais dit des œufs. Non, du bœuf. Parce que ouais, c'est du bœuf. Parce que c'est rare de trouver un gyros halal ici à Athènes. On a marché à pied jusqu'à ici pour manger ça. Et il y a le flash. Ma bonne كنافة est arrivée. La bonne كنافة. On va voir ce que ça donne. Elle est très très chaude. Elle sort du four. Ah ouais, c'est très bien. Très chaude du four, elle a l'air très bonne. بسم الله. Par rapport à Paris. Elle est trop bonne, je te jure. La première fois que j'aime une كنافة. Elle est très très bonne, hein. J'en ai goûté à Safa, à Hafez Mustafa, à Istanbul, mais celle-là, elle est vraiment très très bonne, hein. Elle est plus légère que les autres. Bah. Ils ont pu refermer tout. Oh là là. T'as eu mal? Mais le truc s'est cassé comment? Comment c'est cassé? J'ai pas compris comment c'est cassé le truc. Comme ça, là, c'est ça. Et l'autre est resté dans ta dent? Oui, elle a l'air très très bonne. عندهم des gâteaux, on dirait le pain simit بال graines de sésame وهني بال les graines de tournesol. باش ناخذ شوية حلو شوية هيك des pâtisseries grecques. شوف شو عندهم. On dirait مقروض. On dirait عندهم بسبوسة aussi, regardez, ça a l'air trop bon. مش عارفة شو. S'il vous plaît, ça, c'est quoi? Ouais. Yes. On dirait هريسة نشوفها واحدة. دخلت باش نشوف الأسامي. صعيب صعيب باش تقرا اللغة نتاعهم مش كاتبين. هذايا on dirait الكاكي نتاعنا. هذه on dirait الغريبة. Bon, هني كاتبين كان بال grec. Il y a de bonnes choses. Ça aussi. نشوف هكا في الحاجات كيما تشوفوا ال pistache، الكاكاوات، الكاجو، l'amande، الكليبات. Voilà, خذيت شوية. How much, please? 1 euro. 1 euro. Okay, thank you. They're like, give it back and let us. J'hésite quoi prendre. Peut-être pour Athènes, je vais prendre ça. Je trouve que c'est joli. Qu'est-ce que t'en penses, maman, ça? C'est beau? Lequel tu préfères pour le Ah ouais, frigo? Non. هذا النهار الثاني في، مش النهار الثاني، الثالث في Athènes. طقس مشمس، ما فما شوية هواء. On est prêt à attaquer la ville. Énorme, hein. Pancake pistache. ما شاء الله ما شاء الله. صباح النور، صباح القهوة البنينة. حبيت نعمل لكم story هذيا en temps réel. Regardez le pancake pistache. خذيت pour le petit déj cette spécialité في l'hôtel هذايا. En fait عندهم rooftop، تنجم تشوف. L'acropole, عندي la vue sur l'acropole, regardez. Magnifique, magnifique, magnifique. Voilà, pour avoir la vue sur l'acropole en même temps. Il est énorme, ce pancake, regardez. Très très bon, on dirait un gâteau. On dirait un grand gâteau. Et la vue sur l'acropole qui nous accompagne. Ça va, maman? Ouais, ça va. La tête de maman. توا بدلت ال Il était à l'envers, le haut, en fait. Il était à l'envers, le haut. توا بدلته، دخلت les toilettes وبدلته. اي اي اي، فقت بالتيكي هكا هني تحك فيا. En fait, علاش ضحكت؟ مومو من وجهه ظاهر ما عجبوش الفطور، هو يحب حاجه salée. واني كمانديت البانكيك هذاك كبير، هما معروفين بالبانكيك كبير gourmand, pistache ولا chocolat، هذيك spécialité نتاع Ciel Terrasse. De l'autre côté, regardez cette colline, il y a une église au-dessus, très très jolie. شفناها ايامس كيف كنا في l'acropole. Très très jolie. وال colline, ça s'appelle la Lycabette. Ça s'appelle le mont Lycabette à Athènes. اللي يحب يمشي يعمل randonnée, marche, ينجم يطلع en 20 minutes à pied normalement، توصلوا au sommet وين فما église, une vue panoramique 360 درجة على Athènes و pour contempler aussi le coucher du soleil. Et aussi on a vue sur cette belle cathédrale. شوفوا محلاها. Il y a plusieurs cathédrales. Ils sont catholiques, c'est normal. Très très jolie. La vue des deux côtés, elle est magnifique. نعمل راجلي eux aussi عندهم الكلمة وعندهم on dirait صوف. شوفوا كيفاه ولا صوف، on dirait ال clim هذا clim الشوالق نتاع تونس. Hello. Very beautiful. هذا clim الشوالق، مرتبة كانت تعمل فيه. C'est très beau. تحسبني مش نشري، ما نشريش، هذايا عندي في تونس. No all the store picture. Ah, thank you, madame. Okay. I Merci. Thank you. C'est le foot, hein. C'est le foot, on dirait. احنا كنا نفطروا في ال rooftop هذايا Ciel، اسمه Ciel Hôtel، وال rooftop نتاعو pareil. وهذه l'église اللي كنت نوريكم فيها من فوق، شوفوا محلاها مزينها. نشوف si je peux faire un tour et regarder un petit peu comment c'est à l'intérieur, parce que c'est magnifique, magnifique, magnifique. هاي نحاولوا نعملوا دورة نشوفوا comment c'est. Normalement, c'est gratuit, les visites. Magnifique, magnifique. بحذا ال cathédrale, il y a, on dirait, une petite église. Je sais pas, est-ce que c'est une église? On va rentrer. On va voir ce que c'est. Oui. Un pigeon. Merci. C'est très ancien, j'ai l'impression. Très ancien. Je pense que ça fait partie de l'église. Peut-être c'est Ça fait l'ancienne. Partie. Oui, possible. Que ce soit l'ancienne église. Peut-être. Ici, je peux acheter une bougie. Je vais prendre pour ma maman. C'est l'intention qui compte, en fait. Ici, tu mets ta pièce. Une pour ma maman. La mamie de maman. La deuxième mamie de maman. Ils sont catholiques. Tu prends les deux pour tes deux mamies. Au moins pour le moment. بسم الله. Voilà, الله يرحمك maman. الله يرحمك. Voilà, super. Voilà, بحذا l'église اللي كنا فيها métropolitaine, فما une petite église de l'époque byzantine. Elle date du XIIe siècle, celle-là. Et la grande église, la nouvelle, elle date du XIXe siècle. Elle est très très mignonne. Apparemment, elle a été construite pour la Vierge Marie, qui répond vite aux prières et tout. Elle est très importante pour les catholiques. Le musée مش بعيد على l'acropole, le site où فما tous les monuments, il est juste là. وتوا باش نعملوا visite نتاع musée. Apparemment, quand tu visites le musée, on comprend tout ce qui s'est passé à l'acropole, les temples. حاصيلو, on comprend mieux l'histoire. On va voir. Apparemment, le ticket est à 20 € par personne. J'ai hâte. محلاه محلاه ال musée هذا. ال musée جديد apparemment, مزيان برشا وفيه حتى des cafés. Magnifique. هذه sortie. Pardon. Voilà, هذه l'entrée نتاع ال musée. الأوقات نتاعو le lundi de 9h à 17h. Voilà, نتعداو من ال sécurité. لنا la boutique نتاع ال souvenirs, ça c'est à la sortie, ومنها باش ناخذ les tickets. I'm sorry for this ticket, No, it's okay. but you need this. You will scan your Okay, Thank you. good. Thank you. Enjoy your visit. Thank Behind the you. wall is the Voilà, le entrance. ticket à 20 € par personne. Avant d'entrer, تعداو منا خليو ال sac à dos, les vestes, les manteaux كان تحبوا. Et c'est gratuit, c'est compris dans le ticket. Voilà, نجمو نهزو المي les petits sacs comme moi. Mais les sacs à dos, on doit les consigner. Hi. يلا, c'est parti pour l'aventure. Oups. Welcome. حطيته على l'envers. لا هو التصوير. الماعون ما تبدلش ياسر. شوفوا هذايا on dirait بالطفل بال argile. شوفوا هذايا on dirait four ولا غاز هكا يطيبوا عليه، يطيبوا à l'intérieur, ال barbecue قبل. هذه on dirait الزحافة متاعنا، زحافة على المرميطة. Regardez من ال siècle، عندها des siècles توا. سبحان الله سبحان الله. هذه يستعملوا فيها depuis 2500 ans, c'est ça maman, hein? À voir, je pense. 4 siècles avant Jésus-Christ. ما تبدل شيء. هذه terrasse, les cafés في ال musée. L'ambiance est sympathique. Terrasse extérieure. باش نعملو طلة. شوفوا encore une fois la vue على l'Acropole. Magnifique, magnifique, magnifique. Petite vidéo. Regarde, oui, tu verras. احنا مازلنا في ال musée وتوا جينا لل café اللي في ال musée. En fait, il y a une grande terrasse, il y a une terrasse intérieure avec vitre et une terrasse extérieure كما تشوفوا. Une bonne ambiance. Je pose mon café avant de le renverser. En fait, Momo m'a fait la surprise. Moi, je suis partie faire des selfies à l'extérieur. Il m'a commandé un café grec. Voilà, ça c'est un café grec. C'est différent على le café turc ولا القهوة نتاعنا. باش نجرب ونقول لكم avec la bonne musique, تسمعوا هكا البيانو. Pareil, on a la belle vue sur l'Acropole, toujours, toujours. En fait, ال zone هذه وين احنا معناها باهية ياسر خاطر ال zone تدخل فيها تنجم تعمل toutes les visites à pied. Voilà, bon appétit Momo, bon café, bon chocolat plutôt. Donc on a le café grec. En fait, ذقته نزيد ندوق. En fait, كيما café turc, hein. C'est la même chose, je trouve. Il est bon ce café. Sans fort le café, il est très bon. باش نجرب salade grecque, regardez. Franchement, elle est bien garnie, elle a l'air très bonne. Aujourd'hui, on teste la salade grecque. En fait, il faut faire des oignons rouges, des olives, des câpres, des concombres, tomates, fromage feta. Ça se voit que c'est du fromage frais. Quoi d'autre? Tomates et aussi, hop, regardez des bouts de pain tout au fond. Il y a du pain. L'huile d'olive عندهم très très bonne. Très très bonne. Became in more recent times a symbol for all of Western culture. Ο Παρθενώνας, αφιέρωμα λατρείας των Αθηναίων προς την προστάτηδα θέα, στα χρόνια της μέγιστης πολιτιστικής ακμής της αρχαίας πόλης, έγινε κατά την νεότερη εποχή σύμβολο για ολόκληρο το δυτικό πολιτισμό. Μετά τους Περσικούς πολέμους, η Αθήνα απολαμβάνει πρωτοφανή δύναμη και πλούτο. Στην πολιτική σκηνή επικρατεί ο Περικλής. Η Αθήνα βιώνει το καλύτερο πολιτικό σύστημα διακυβέρνησής της, τη δημοκρατία, και γνωρίζει قاعدة نمشي. Regardez فين هو. عملت دورة في ال musée كامل, les deux étages. توا نحب نهبط نشوف en bas ce qu'il y a. ايه راجل مشي يسأل. Alors? Faut sortir. Faut sortir carrément du musée? Voilà. Bon, ça c'est à part. Ouf, ça fait peur. Ça fait peur, ça fait peur. Je dois pas regarder en bas. Oh mon Dieu. Aïe aïe aïe, il y a des choses à voir, hein. Parce qu'elle m'a dit tu rentres pas dans le musée et ces pièces sont là. Maintenant, avec le même ticket, on va visiter le sous-sol. On va voir ce qu'il y a. Des vestiges. Apparemment, ici, c'est les toilettes publiques. Regardez comment c'est fait. Ici. Maybe this is the bath almost. Tout ça, c'est des toilettes. Viens voir, les gens ils mettent de l'argent dans les toilettes. Ça porte bonheur peut-être pour eux. Eh ben, c'est bizarre, hein, de l'argent dans les toilettes. Comment? Oui, ils jettent des pièces. C'est pas la fontaine de Trévi. Eh ben, des billets carrément. Ça, c'était une ancienne maison. Regardez comment c'est. Depuis avant, hein, dans les égouts. شوفوا كيفاه bien fait. Ça date, je sais pas de combien d'années avant Jésus-Christ, tout ça. Ici, on a une autre maison. Regardez comment la reconstitution, comment elle est. Et ça date de 500 ans avant Jésus-Christ. شوفوا كيفاه. معناتها الدار هذه عندها bon هي قعد منها, c'est tout ce qui reste de cette maison, عندها 2500 années à peu près. شوفوا كيفاه ال monnaie نتاعهم كيفاه. هذه monnaie box 500, voilà, c'est ça, silver coins. Après, regardez هناك la monnaie مصغرها 58 73 bronze coins مصغرها ال monnaie. Eh ben, هذايا 5 siècles avant Jésus-Christ كانوا يستعملوا في ال monnaie هذيا. Je repasse aujourd'hui pour prendre ce feuilletage avec épinards et fromage. Please, no meat. Just Spinach. Spinach. This is the no meat. And The only spinach is the feta cheese. Ok, feta cheese, voilà. Toujours je vérifie, خاطر هني عندهم برشا la viande de porc. Du coup, je vérifie. اليوم باش نجرب ال feuilletage هذايا ظهر فيها très très bon. Fromage. C'est le Ah, je croyais que c'est le fromage d'être. Non, attendez, je regarde. Πλακώθηκα χθες, ήπια μισό μπουκάλι βότκα. Je suis sur le quartier Monastiraki, un quartier aussi, c'est la vieille ville, c'est comme Plaka, à côté. قلنا نبدلوا شوية البلاصة نمشيو ندورو في Monastiraki. تعداو توا on dirait un bazar ou un marché. نزل البقلاوة الحلقوم كيما في اسطنبول. Magasin de souvenirs, de bijoux. اني توا في quartier Monastiraki, un vieux quartier aussi كيما Plaka, pas loin de Plaka. Regardez كيفاش حي ال quartier. هذه la place Monastiraki, يبيعوا في الغلة. شوف الترموس عندهم مش غالي, 2 euros la petite box. احنا يبيعونا شفت barquette à 6 euros, 1 euro la barquette de clémentine. Bon, les fruits, c'est moins cher ici. Regardez tout ça, 1 euro. Eh ben, là, j'achète, j'achète. Franchement. Eh ben, ça a l'air bon. Not guys. On y va par là. Πρέπει μια διάσταση. Σταματάμε να είναι πράγμα. Coucou, regardez ce qu'on mange. Biryani à l'agneau. Maman, il a pris ça. Très très bon, biryani à l'agneau. Et moi, j'ai pris biryani au poulet. C'est très très bon. Et j'ai pris ayran. Maman, il a pris Pepsi. On a une salade et du pain kurde. Et on mange ici. Momo, alors ton plat, c'est comment? On se régale, hein. Ah, franchement, c'est très très bon, Yasmine, hein. Très très bon. Regarde l'assiette de Momo. Il a tout dévoré, Momo. C'est très très bon. Moi, là, je déguste. Moi, j'ai pris au poulet, il a pris à l'agneau. Ah, franchement, c'est un délice. Là, je vais exterminer mon assiette. Je laisse aucun grain de riz. Σε προσηκώνω αγύρα μην είμαστε ενωμένα γλάρα. Να το καλή μου να σε πάρω, να το καλή μου να σε πάρω στον ήλιο του μεσημεριού. C'est grec, maman. Φωτογραφία εδώ απέναντι Ακρόπολη. آخر نهار في أثينا. كل مرة نعمل selfie photo, نعمل petite vidéo de ma ruelle. المرة هذه قررنا ناخذ القهوة في ال quartier متاعنا في البلاصة هذية. الغريبة لأني كي خذيت القهوة عطاها لي حلوة. خذينا des gâteaux وقعدنا فما des bancs en face, شربنا قهوتنا tranquille ومشينا باش نعملو visite نتاع ال temple de Zeus. Alors aujourd'hui, on va visiter le temple de Zeus. C'est à 20 euros le ticket. ومش بعيد على l'appartement وين اني. C'est gigantesque. Je vais vous montrer. Voilà ce qui reste du temple de Zeus. Il y a 15 colonnes, comme vous voyez. Et une colonne, la 16e, elle est par terre. Elle est tombée apparemment en 1800 et quelques à cause du tempête. Et voilà, elle est restée par terre, couchée. On va avancer et voir de près. Je ne peux pas m'approcher plus que ça. Hein? J'avance. Voilà, je peux pas avancer plus. هذه la 16e colonne. Regardez, couchée par terre. Regardez comment c'est fait. تشوفوا la taille نتاع les colonnes. قال لك هذايا اكبر temple، المساحه نتاعو والكبر نتاعو العلو تعمل في Athènes. Regardez, هذه البوابه pour accéder au quartier d'Athènes، البوابه الكبيره. عملت photo غاديكي يمس. Je voulais rentrer, mais c'était fermé. En fait, il ferme à 17h. Et وتشوفوا غاديكي en hauteur l'acropole où il y a tous les monuments historiques, plusieurs temples à l'intérieur. وشفتوا عملت vidéo وريتكم un petit peu. Vraiment, le site est magnifique. Mais bon, c'est tout ce qui reste du temple. C'est 16 colonnes. Voilà, les 15 colonnes et la 16e qui est couchée par terre. C'est impressionnant la taille. Ça, c'est les restes des 104 colonnes de 17 mètres de long كيما قلت لكم. Voilà. On a l'acropole en face, toujours. وين تمشي تشوف l'acropole parce que عملوه في اعلى بلاصه في Athènes. اني نشوف quand même غالي، 20 euros باش تدخل تشوف le temple, alors que de l'extérieur تشوف les colonnes, un peu comment c'est fait. ما فماش حاجه كبيره à part ال zone هذه اللي فيها les colonnes وال ce qui reste des 104 colonnes qu'il y avait. C'est un parc, c'est tout, mais ما فيه حتى شيء اخر. واني كي عملت ال recherche نتاعي au début، شفت في internet l'entrée, elle était à 6 euros. 6 euros, bon, ça va, 6 euros, ça va, mais payer 20 euros juste pour voir les colonnes, vraiment, c'est cher, hein. كان عملوا ب 5 euros au moins, 6 euros, ça va, mais les monuments، الحاجات اللي نعملوا فيهم les visites، 30 euros, 20 euros, il n'y a pas moins. هذايا d'un autre côté. عملت الدورة باش نوريكم le plus proche منا l'acropole, comme d'habitude. Moi, j'adore, hein, j'adore l'acropole. منا la montagne وين قلت لكم فما la Lycabette، فما une église au-dessus de la montagne. On la voit d'ici, Momo, la Lycabette. وهني les colonnes، اش قعدت من les colonnes. Ils étaient en tout 104 sur 17 mètres de long. Vous imaginez comment il était, ce temple gigantesque. Apparemment, c'est le plus grand temple qui a été fait à Athènes. Dans le parc, regardez, il y a une tortue géante. J'ai jamais vu une tortue de cette taille. Aïe, aïe, aïe. En plein milieu. Oui, toute mimi. Elle a changé de chemin, elle veut pas les êtres humains. Coucou. Coucou, toi. Eh, t'es toute belle. T'es grande. Ici, il te montre une maison classique. Regardez comment c'était les maisons. Bon, quand même, c'était des petites pièces, hein. Tout ça, c'était une maison. Voilà, je vous montre. Ici, c'est marqué Romain Bath. Je pense que c'est les toilettes, le hammam. En gros, la salle de bain. Alors, peut-être c'était public. Voilà, il reste que des ruines, mais vous imaginez, ça date de 500 ou 600 années avant Jésus-Christ. Ça date quand même c'est longtemps. Là-bas aussi, pareil. Je vais vous montrer. Et كيف كيف البلاصة هذه كاتبين Romain Bath. Je pense à un hammam, des toilettes. نشوفوا حتى les égouts غادي. كانوا عاملين les égouts. Et voilà, c'est tout ce qui reste. Peut-être c'était des hammams publics. C'est un hammam en fait. Je pense, hein. Oui, ça ce que j'ai filmé en premier. C'est la maison ou le hammam? E. Qu'est-ce qui est marqué dans le E? C'est là. Ah oui, c'est ça, c'est un hammam. Ici, te montre ce qu'il y a là. Et la reconstruction, elle est là. Ça, c'est ça. C'est le hammam, ça. Regardez. C'est vraiment bien fait, hein. Ça, c'est le hammam. Tu t'assois, tu te laves. Il est là. Là, c'est là. C'est juste ici. Je vous montre. قعدنا هني في un banc. نعملو une petite pause et quand même نشوفو, on regarde, on profite, خاطر vraiment 20 € pour regarder que ça. Est-ce que ça vaut le coup? Je ne sais pas, mais là on se pose sur un banc et on profite de la vue sur l'acropole, la vue, voilà, on regarde ce qui reste du temple. On est juste à côté du temple de Zeus. Il n'y a plus sa statue parce qu'apparemment elle a été perdue. Il ne reste plus rien de la statue de Zeus. Et voilà, il fait très très bon à Athènes. Encore un jour où vraiment il fait très très beau, on a de la chance. En face il y a la porte pour accéder au quartier d'Athènes et l'acropole. Magnifique, magnifique. Le site. On a pris les tickets pour visiter le stade tout en marbre, qui a une grande histoire, qui est encore active aujourd'hui. Voilà, 12 € le ticket. C'est parti pour la visite. Give me the ticket, please. Και θα έρθεις άμα τη δούμε σαν αγώνα, ρε. Εμείς θα πάμε. Είναι ενδιαφέρον ο αγώνας. Θα είναι ενδιαφέρον αγώνα, ναι. Εγώ θέλω τραπεζάκι, κοντάκι με το τραπεζάκι. Waouh, c'est gigantesque. On va monter nous aussi pour voir. On avance, Momo, c'est mieux. Ça, on voit mieux le stade. Magnifique. C'est ici qu'ils ont fait les Jeux Olympiques. Regardez. Il peut recevoir 50 000 spectateurs, ce stade. Il a été construit au 6e siècle avant Jésus-Christ en l'honneur de la déesse Athènes pour faire les jeux, les compétitions. Waouh! Je vais monter après pour avoir la vue. Magnifique. Viens voir, les marches sont grandes quand même, hein. Regarde les marches. Ouh, là tu fais. Faut être sportif pour venir ici. Viens, on monte comme ça, on arrive jusqu'à ici. Elles sont plus petites les marches. Après, elles sont plus petites. Regarde le symbole des Jeux Olympiques là-bas. Tout en haut. C'est une bonne idée d'être là, hein. Ouais, c'est une bonne idée. Magnifique. Coucou tout le monde. Regardez, on est au stade. Le stade olympique d'Athènes. Le grand stade, il est tout en marbre. Regardez, il est gigantesque ce stade, hein. Apparemment, il peut recevoir 50 000 spectateurs. Et vous imaginez, il a été fait 600 ans avant Jésus-Christ. Il est tout en marbre. Qu'est-ce que t'en penses, Momo? Du stade. Waouh. Allez, là, je m'assois et je profite. Ouais. Ils sont en train de préparer le marathon d'Athènes. Apparemment, c'est le seul monument qui date de 600 ans avant Jésus-Christ qui est encore actif maintenant. Ils font toujours des compétitions et les Jeux Olympiques ici. Et apparemment, la flamme des Jeux Olympiques, elle part d'ici. Qui a dit qu'il fait pas beau à Athènes? Qui a dit qu'on aura la pluie, le mauvais temps? On a un beau soleil chaque jour. C'est vraiment très très beau. On a même chaud. Voilà. طلعت لأعلى بلاصة باش نعمل une vidéo panoramique على stade كامل. Wow, c'est immense. Avoir l'idée de faire ça. Voilà. Voilà. Tu peux te lever maintenant tranquillement et tu te lèves comme ça, je filme. Voilà. On va rentrer, il y a comme si, je sais pas si c'est les loges, si c'est les pièces où il y avait les coureurs, les joueurs. عملنا تصاور اني وماما في الكراسي هذو. Regardez comment c'est. عملنا تصاور sur ces chaises en marbre, pareil que voilà tout ce qu'il y a ici. On dirait peut-être نتاع le roi et la reine. En tout cas, c'est différent. Il n'y a que ces deux sièges ici qui sont comme ça. C'est magnifique. Oui, j'arrive. On a payé les toilettes à côté du stade, 1,50 €. Vous imaginez pour aller aux toilettes, payer 1,50 €. Du coup, je prends tout mon temps. Voilà, je me refais une petite boucle. C'est très très chaud à Athènes. No. Y te lo dije, ma guarda che piensa che è una Chemise que نحيته parce qu'il fait très très chaud. Vous voyez comme un petit peu comment c'est. Même les toilettes sont en marbre. Même les toilettes sont toutes en marbre. يعني توا في les toilettes extérieures بحذا stade olympique تاع Athènes. لبست bermuda jean كيما تشوفوا، bermuda jean, chemise Mango, le pull marron, mais j'ai tellement chaud نحيت ال pull, il fait tellement chaud. Regardez وجهي كيف احمر. Voilà, نلبس ال lunettes هذه اللي عجبتني على الاخر. Aïe, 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 ça parle, ça parle. Tellement عجبتنا السلطة, la salade grecque, رجعنا باش ناخذو. Thank you. رجعنا خذينا مرة أخرى la salade grecque, elle est vraiment excellente, excellente. On s'est régalé. Aujourd'hui, حبيت ناخذ dessert différent, هذايا dessert grec. Regardez, فما du croustillant. Je vais goûter, mais ça a l'air très très bon. Ça a l'air. Ça sent la cannelle en tout cas. C'est chaud. C'est bon, c'est comme une crème en fait. On va visiter l'agora antique d'Athènes. C'est 20 € le ticket. Là, il y a des temples, un parc. C'est ce temple à l'agora antique qui est resté intact. Il y a toutes ces colonnes, il y a son toit. Magnifique. Magnifique le temple. خسارة ما كفناش الوقت باش نعملوا ال visite نتاع l'agora antique. Juste شفت ال temple هذاك من برا, هو temple كامل ب les colonnes نتاعو, الوحيد اللي قعد مستحفظ على toutes ses colonnes. ما نجمناش نشوفوا musée, فما musée, فما église. C'est la vieille ville d'Athènes. ان شاء الله في مره اخرى. كيف وصلنا كانوا مش يسكروا ال site, ويسكروا بكري, à 16, 16h30 يسكروا les sites. Du coup لازم ديما العبد يمشي بكري ويعمل les visites بكري, واحنا كنا ديما نحبوا نعملوا deux ou trois visites par jour وما كفاناش الوقت. Je pense que c'est le fait qu'il n'y a pas beaucoup de halal ici, non? Ouais, il y a ça. Et quand même, quand tu vas dans les quartiers populaires, tu trouves. Hein. Oui, mais aussi, c'est pas comme c'est un pays qui a connu la crise, donc il y a beaucoup de gens qui ne sont pas restés. Parce qu'il n'y a pas de boulot. Regardez في ال culture نتاعهم عندهم هذه غير شبادة. وصلنا encore une fois à la place Monastiraki, mais par contre مازالت الدنيا ضاوية عشية. شوفوا كيفاه هي البلاصة هذه, هي ال quartier هذايا Monastiraki كيما البلاصة في la vieille ville, وهذه هي ال mosquée. قلت لكم من العهد العثماني وقت كانوا les Ottomans كانوا في ici عملوا الجامع هذايا, ولتوا قعد جامع في قلب quartier نتاع Monastiraki. توا ماشيين باش ناخذوا des tickets à 1 euro normalement باش نمشيو لل port ونشوفوا, on visite un petit peu le port, on voit la mer, وزاد باش نشوفوا كيفاه باش ناخذوا demain ال bateau pour aller à Mykonos. في la gare توا باش ناخذوا, خذينا les tickets باش نمشيو لل port. L'arrêt, c'est Piraeus. هذايا ال port, احنا on est sur un pont وجينا باش نشوفوا كيفاه باش ناخذوا bateau غدوة ان شاء الله باش نمشيو ميكونوس. ال bateau نتاعنا, voilà, la compagnie. Wow, ça c'est juste un pont en fait. Hein. On va voir la vue, on a la vue sur les bateaux qui sont à quai. ça? C'est les bateaux de croisière, non? Ça, c'est le bateau de croisière. J'en ai vu un qui est là-bas au fond. D'accord. Καλημέρα ξενύχτες του κόσμου σπουργίτες, με όνειρα ζείτε σε άλλους πλανήτες. Τρελά τα όνειρά σας, μικρή χαρά σας, παιδιά της αγάπης και πάντα ξενύχτες. Αλίμονο, αλίμονο, στα σύννεφα πετάτε και τη ζωή στο νέκταρ γουλιά γουλιά ρουφάτε. Το χτες ήτανε τίποτα, το σήμερα μια πνοή. Καλή νύχτα. Bonsoir. جينا نحوسو في le port في Athènes، البلاصة le port اسمه le Pirée. قلت نعمل لكم story هذيا نوريكم بحر إيجا، la mer Égée هي اللي تحد أثينا، وهذايا ال côté هذايا هو le port نتاع les ferries، les départs des ferries. و demain, إن شاء الله, c'est d'ici qu'on va prendre notre bateau pour se diriger vers notre nouvelle destination. Voilà, profitez de cette vue magnifique au coucher du soleil. Ça y est, توكي مع المغارب. شوفوا الأجواء، الطقس vraiment يهبل. قلت له ماما ربي يحبنا، Dieu nous aime، على خاطر à chaque fois نعملوا voyage ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله trois fois يجينا الطقس يهبل وين نتحركوا. Mon deuxième café grec. Tu sais, quand j'avais commandé, j'avais peur de dire je veux un café turc. Du coup, j'ai bien vérifié. J'ai dit un café grec parce qu'ici, il faut dire qu'un café grec. Hein. Il est grec le café, mais quand je l'ai bu la première fois, c'est comme le café turc, hein, pareil. Hein. Voilà. T'en ramené beaucoup de glaçons, maman. Hein. Bon appétit, Momo. Merci. Là, tu vas te régaler. Hein. J'ai un gyros, moi. On a pris des falafels. Ça, c'est l'entrée. Momo, il a pris une assiette envoyée. C'est kebab? Ouais. Avec du bœuf. Voilà les filles. Ça, c'est le dîner. اللي مش يجي ل Athènes لازم يقردي l'adresse هذيا، vraiment الفلافل سخان وبنين على الاخر، و à part ça عندهم les gyros halal. C'est très très dur باش تلقاو des gyros halal في Athènes، خاطر ما ياكلوش حلال. ساعات تسالهم تقول لهم est-ce que la viande halal، ما يعرفوهاش الكلمه، الا ما تقول لهم، يقولوا لك c'est quoi، تقول لهم المسلمين، voilà, ils mangent halal, et là ils te disent: ah non, désolé, on dirait ما يعرفوش. En tout cas هذه l'adresse vraiment excellente, on dirait سوريين اللي يطيبوا لنا سوريين. On passe par là, mais bon, tu dois aller là ou bien. Ξέρεις ζημιό χαράκι να χαράκι κάθεται, κάθεται, κάθεται λαϊτός, κάθεται. Non, ça va, merci. Oups, je vais tomber là. محلاها البلاصة. C'est un restaurant, on peut passer. Il y a des restos. Il y a des restos des deux côtés, hein. D'accord. Il y a de la bonne musique. Elle est belle, la petite maison. Et devant, regardez, il y a des vestiges. Ils sont fermés avec des trucs. Ok. On voit à travers. Là, ils veulent pas cacher ça, mais c'est très très beau. هذه البلاصة en fait تطلع لها. Il y a des escaliers qui تخرج من l'Acropole. Regardez la vue. Un jeu de lumière sur l'Acropole. C'est magnifique. Et d'ici, on peut avoir la vue sur toute la ville. Waouh, impressionnant. Attendez, je descends. Faut faire attention. Magnifique, magnifique. Très très beau. خودشان جور میکنن، هم گپ میکنن. Danke. Pour aller au restaurant, à chaque fois, on prend un ticket. C'est un ticket gratuit, hein, 0 €, pour aller manger dans le restaurant. Là, ce soir, on vient juste pour le dessert et profiter de l'ambiance et la vue sur l'Acropole de la nuit. Voilà le dessert. Et il fallait que je revienne ici ونجرب ال yaourt grec بال fruits وال miel في ال restaurant تاع ال musée. هو تابع ال musée mais يحل ليل ونهار pour le public. هذه ثالث مرة، tellement عجبنا، هذه ثالث مرة نجيو وناكلو فيه. Et ce soir جينا باش ناكلو ال dessert. Regardez comme c'est magnifique. هذا dessert grec بامتياز، لازم كنت نجربه. جربته قبل في الشارع هزيته à emporter, mais maintenant je le fais comme ça en assiette كيما تشوفوا. باش نعمل كيما عملوا الناس. Est-ce que je vais la faire tomber, la pièce, dedans directement? Ah, voilà.